Amatalia tātou sauninga. E lo tātou masani le whātulanga ina o mene o whaipoiponga e. O le alama le umi tātou te whātalitali lava le whatoa no futane. Ia te lo lewa to ai mai foi le sao le au mea mamai ia e tātou talitali malie. Leo te umi o nā mataina leo le tātou sauninga. Ia te lo la vene ia wanoa e. Whawhenua i whatalo whatuai. I le paia ma le mamalu o le au walauria. Me se foi o le suurisunga i le taitai o tātou pulenga. Ia me se foi o le masenga o le komiti whafoe. Ia su hoi sunga i whawhengainga taulangi. Ia me se o le no fo fale tua ya via le tua so fo manuia ma so fo mama tai nga le tua ya o mafai ona tato feloa i le nei tai o manuia le o tato feloa ia i le ana nai ya tulama e lo le anga ngai maketa na o le anga na feloa ia i le alwali malona inga e pa penala ngona o le nei aso tato le feloa ia i le toto masa ya o whelua i le lofa ma le anga leo le atua le ua tau mai le leo whitai i mauso o la lango whātasi ya i le lofa o le atua e pe ona i aile taitainga manuia o le tonu vore ne yaso e moni aile ingo aipu le lana tama yonga asavea e tautala le aso le nei tonu vewa penala ngona o le nei tai au e le ngalo nei foi aso taua o le afionga ia balas le afionga foi atoa po le afionga ia fasili ia tu foi seisi tu langa e faingata le afionga i le ngafatas a meise o lonali ia le afionga ia tole afoa Ore a fionga foi a wasa manaia. Ia tu mai foi tu mua. Ia la fionga ia la uli. Lewa sauni e toi osi le whengainga lewa lewa na tu. Langa na tupunga mai ai tupo sa moa ma le ruai te whai le ngafa lea. Ia au te lo lewa toi osi le aso le nei. Amen. Ya bi ai la le tua ile umi sa valinga martatu folanga ya e faftai le tua wa tau i manu le ne yaso le lofo le tua wa tatu felwa ya foi ngalu fatisina ile ngalu fatoto ya ile lofa fasa fua lo tatu matai le langi. I would also like to take this opportunity to say ta lofa ma lo le lei pula vinaka ki ahora to all our friends, our families, pastors and wives who are here today to witness and to celebrate together this special moment or this special day for Mr. Mishpati. Mese o lana manamea na fionga foi nga ftasi ole fionga ya alisia. We are here together to witness the love of God and His faithfulness. That's why we are here together. Namele mesta ulanga pati mole atua. Now te loa ole amataina i tātou se tataro. I ona whātatali ale pe ona uta ua se longa ready le whakwango fukange kwa langa ore kai mea fio mai e Yesu. Amen. E whakarikali le whatoa anoftani. Le whatoa awhai ba. E whataritali se longa e fio mai. Amen. Anei tai aula matai tātou se talo iovale tua. Mātou sauni amataina nei sauninga. Lord, we give you thanks, we give you the glory. You are so faithful.
Thank you for bringing us all together this afternoon. Without you, we can't make it. Ana le ila wa fio matou tele maua le nei aso. O la wa fio wa whataunuina. O la wa fio foi wa mafua ai. O lo fina ngalo lea. O lo manaonga lea ina ia ola mama ola pa ia le tangata. Mo mawoina e whatulanga leo sina fea ngainga lea. Ina vao le tane maletina. Ina ia fausia se ainga. Le ngata ia whato tele ina ile lalolangi. Ai iloa ona au na ma whafoi le vi inga ia te oe. Whaftai le taita inga manuia la ua fio mai le mamao. Lea wa mato ia ile nei au auli pore nei tula. Whaftai o lo wao la veai. Wa ile manao le tia apolo e whatau nuu le nei sauninga. Ai ono leo leonga la ua fio. Leo wa mafuai le nei tai au. Ia foi ringa ia te oe whawaulo wanga le lei. Whawaulo whaunga le nei aso. Mai lava le amatanga se ia whai. Ina ia iwa mea umai sovi inga. Ona o Yesu. Amen. Ia, kei loa lako i kiki a veri maile. Ta mai tai whai po ipo a mai se lau mea mamai. E tūlanga e se foli nei tai au. O nei aso. Ia, o kei loa. Ia suinga le lei. E ona tō wawai mai whaero i ruma i le tama whai po ipo. Ia, e foi si whainga mana. Ia foi le la whai la a. Momoli mai ona matua. O te loa e. O le taimi a mata pena se whai poiponga i tono le nuo le atua. E umalo le tūsinga. O na anu lola na ia leo le tama. E le mafuta malona a inga. Mata pena se mea e nofo ai. Lana va whai poipo i le taimi e. Fai poipo ai. Pole ala le umi. Pe tausanga, pe lua tausanga e whātaritari pe. O le kaimi ala e vai e le kingo o kama fai poipo i le ainga o le tamaitai. Wailoa. O le a fai poipo. O e veri mea uma. Le te o a fai mai le tala tuspaia. O na tu ua le tane o lona tama ma lona tina. E alo e whātasi malana aba. Ona vea ileo ila ua matino e tas. Amen. E o te iloa o nei whanau o pele fo ia matua. Te iloa ile whengo fie fo i nei matua o na motosia le maftanga. Ona o lea la ngai e whau ona ainga o umana whau o umana wha mautuni si o vaenga. Ia e le tari tonunga. Wa lava ta pena o lea la wha mamulu atu. Na ia mawhai o na whau se a inga fōu i le ali. Amen. Ia. Te lo le ava noa ta aua nei. O veri kia. Ia, te loa lewa noa tā uan nei. O lela tā se pese. Ia la o ngā i mairi tama whai po ipo mauna mātua e momoli mai ruma nei. Ia wa marwha roa. So
Ia ele whaingo fie ia taimi whapenei. Mol mawina le soifua nei tama mamatua ia. Ele whaingo fie fo. Ia e whaftai e mamlama le upo le atua. Nanga e te tau ona tā pena le tangata molo na ainga fo. O le awanoa nei, ma le taimi nei, la tu ina tu loa le au mea mamae, a le tamaitai whai poipo. Ia e anga i mai loa luma nei mo le tātou samninga. Ana ia le tūla i lunga o le au mea mamae a le li whai poipo. Fire
Hallelujah. Hello, le amo note ita tote tutulai mai ai ama mai mai kai vai koi po kono tua e koi matwa lo le mai mai tonu le nei ayao Ya lala mai lala po tonga mo nei taimi. Mana e faole so so le titi mai nei luma pa mo mole. Le au pele mo tatou poto poto fatasi luma o le tua.
e whai mamori mau i le whātasia o le nei alii ma le nei tamaita. E a vea maurunga alii ma ia sa ili atu i le atua mo lana whamanuianga. Malona alofa atu noa ia i la ua. E pe ona tā ua e Paulo, o se sauninga matangofie mo tangata uma. E ta tawai ona ia i loa le lei ma mauti noa. O se sauninga tā ua whāloalongia. Ma le paia i luma o le atua. O le a whapa iei na ai la ua nei. Ma o le a whātasi ai. E si folfolanga le tawana whātaunu ina pea. A whai e se tasi na te loa mai se pongai e le te tawai o na whātasia whāre tūla whono le nei alii ma le nei tamaita. O na whailoa mai lea ai a whai e le ai. Ia ua nei toi tau tala o ia e o lava i le whāpapau. Ia, o mai se pati pati. Ia, o te iloa o le mai tau atu ia o le tuālava o le tamaitai i lea wanga i mai e mamori mai. Ia o le awanoa tāua nei. La tu ina tu loa i le tuaa o le tamaitai i whai poipo. Ia wā le ofo ina mai foi o le soifua nei tamaitai. Ia matatala le awanoa. Ia mwhai ona whātasi ai ma le nei ali. Ia, le awanoa maurunga le tu ina tu sunga ia whau. E pe ona iai le nei tai au. Le aso le nei na whai e Iova. A tau te oli oli ma fia fia ia. Le aso foi le nei sa no foto talo ai. E aua nei o mai i le mafutanga a mene o matua mawhana. Ai peitai ane e awa ona whataunuina mea tonu uma. Luma le au fia mai se o luma le atua. Te whapea atua i le nei tai au. Lau sunga misipati Patrick Slate. I don't need to remind you of who I am. Or even write a story about what I need you to do for my girl. Paulo talapati ya e alofa fa maun hi alsia. Set your family on the right foundation. Alu le lua mafutanga pati. Awale au maya ya te awale sia. Ave ile atua. Ia manuia le lua ai. Ono Yesu. Ia, mase pati mo le sunga whau. Ia. Taua kala mele whai koa wha pati. Ia, tulo e a mailau mana mea. Ba filia agi a whau ma. Ia.
Ya, via lili. Au te loe e te tau ana whātau no le fesili ngi ai foi le ali fai poipo ma tamai tai fai poipo. Ia ona tātou sauni le aves taulanga vi inga i le tua. Ia, mispati. O le lau fesili atu le fesili le. Fai awa e loto ato i ai. Ia ona e tautino lea o loto lava i ai. Paua e loto lava e avele nei tamaitai e fai ma wā fai poipo. O loto lava i ai. Arsia, paua e loto lava e avele nei alii e fai ma utane fai poipo. So lava yai. Ia, mai se pati, ia, e le tari tonunga, me le nganga o le atua i le saoratonga. Tātou muli mawina vole nei tai au, la tātou tu lai avis tātou viinga i le atua, le raso stand. La tātou sauni e vi ia le atua, whai le atina i over fale, e ngalulu e fua i la tau e atina. A fai le leo ina i ovale ai e matai fuaia o le na te leo ina. Tai au le nei, o le aso le nei na fai i ova. Tātou te oli ma fiai. Ina watau i manu le nei wha moe. Ia ave le vi inga e la ei ma pale i le tua. Ono ia wa ia whatau nuina le nei aso tau. Whaili si tātou pese.
Leva no maulunga ne tu na tu le sunga malanga mali. Tau sanga maulia ni tai au. Le tua e au lava o na vi ia la u fio e leo noa. Ia whāteleina le vi inga o la u fio, o le ou, le langi, ma le lalolangi, le atu lau lau, ma e o na nofo ai. Mātou iai le tai au nei o le tai au na atofa o le tai au sa tu i nātu i ate oe. Aftai le pule whaitalia la u fio i le tai au nei wa mātou wa ai alo ma malu i le mea nei. Te tālo le ali ie e le titi lo vi inga. Le anga o le mea alofa sili o le ola o le ala le tau ai o na mātou vi ia oe whāvavau e whāvavau. A o le ase loto e whai ma se manatu pe ana le au lia mai o le whanau i tai au nei. O mātua ma ainga o wō mai masani ma o tangata ma lau e kālesia. A o mātou whāwhita i atu i le nā lofa sili sili e se. Wāfu ai le tai au nei lo mamalu. Fio mai alo wanganga i le tai au nei. O le a amata le sauninga o le o sia o le whengainga i uruma. Le atua wha mamalu e lau fio. A mata e lo wanganga, whai u e lo wanganga i a vi i a pea oe whāpapau. Mia lau a wauna o leo le a whaala vaina, ma whātau teia le sauninga i le tai au nei. Mātou lango sua ma le i oenga, ia manuia leo si ngā whengaunga le nei a lii ma le nei tamaita. Mia i mātua ma ainga o i mātou uma o hewa poto i le tai au nei. Mātou si i whātasi atu le vi inga i lau o fio. Father, I pray in the name of Jesus that you continually to guide this service. Bless your servant as he about to continually le whengainga i tai au nei. Ia iai le mamalu o lau o fio, ia iai le siri siri ese o lau o fio. Whai wina mea umai lo lava swafa o vala awai. And all God's people say, Amen, amen and amen. Yeah. Tato walala mai lalo me piside. Tai sunga malanga mali tar sanga. Ya para foi leo me mai tato walala mai lalo. Tato noa mautua tu le langi vi nga le tua. La e le tua ilo na viinga. Ya le whawawino tātou sauninga nei tai au. Ya, te lo le la a lua whafsanga i mai ma lua ulimu. Liu leima e tuni matai pea ia o lau mana mea mo i lea. O le foi wa e alofa iai. Se vea tua sa utala e. Le loa e le whaia le o singa whea ngai ngai le tai au le ne. O te loa e owa le sifurtau sanga le maftanga le whanau nei. O le te mea voina o mai e whaile ngā ruenga o whanau anei na a matāri ngā ruenga mai le laiti. E whaftai walu leo whea alwhani ua whatau nuu le nei aso le tu whatasia le whaipoiponga. Ia vi ia le atua e peona talo foi lana uauna le se no le atua. E le mawhai ona whataunuina le nei sauringa mata ngofie. Ia, mo le tai au le nei o lua tautonga le por tautinonga le iluma o le atua. Ia maluma o le nei pot potonga. E whaima mo le mau le ngata o le nei aso. E pea ono taua e tautala le aso le nei. E pe ona iai leo si ngā whengainga. Ia, te lola a mua mai a le li. Na e whataitai mai e upo le a o whailoaina le nei tai au. Ia, o lau tautinonga lea. Alu leo si ngā whengainga. Ma mau le ala ia manatua pea.
E whātaitai mai, o te whola atu nei, O te whola atu I nei. ma tau tino atu, Tau tina atu. I luma o le potpotonga, Luma o potopotonga. I avea mamori mau, Ia vea mamoli mau. o au o, O au o. Isi mati tia slay. wa avea oe, Ia vea oi. Alesia. Alapati. e whai ma ua wā whai poipu. E whai mai. O au a. Ai. Ipo ipo. Kau neves kam whai poipu e le i. E kasi ane mele mga kam whai poipu e koe ngā o iei. E a mata I le aso nei, Ia mata le aso nei. ma so uma o lumana, Ma aso uma le lumanai. I le solo le lei, I le solo le lei. po o le whaingatā, Po le whaingata. I le tamau a inga, I le tamaa ainga. po o le mativa, Po le mativa. I le mai, I le mai. po o le malolo, Po le malolo. o te tausia pe lava, O te tausia pea lava. le alofa ma le anga le lei. Le alofa ma le aranga le lei. Se ia o ina tatala ina, Se o e tala ina. le nei whengainga Le nei whengainga I le oti. I le oti. Ona ole finangalo, Ai ono e whina ngalo. pa ia o le atua. E pa ia le atua. Ia, mas patipati mo kampai waipo. Ia, adisia, whataitai mai upu nei. O te fola atu nei, O te whola atu nei, matau tino atu. matau tino atu, I luma o e ua poto mai. I luma o e wa poto mai, Ia avea mamori mau, e a vea mamoli mau, o au o, o a o, Deborah Alicia Alapati, ua avea oe, o a vea oe, Patrick Misipati Tia Slay, e whai mau tane whai poipu. e whae mautane whaa ipo, E a mata I le aso nei, e a mata I le asa nei, ma so uma o lumana, maso uma lumanai, I le solo le lei, I le solo lele, po o le whaingatā. po le whaingata, I le tamau a inga, I le tama o a inga, po o le mativa. po le mativa, I le mai, I le mai, po o le malolo. po le malo, O te tausia pe lava, o te tausia pe lava, le alofa, le alofa, ma le anga le lei. ma le anu lele, Se ia o na tatala ina, se ia o ina tsala ina, le nei whengainga I le oti. le nei fe nganga I le oti. Ona ole finangalo, Ona ole finangalo, pa ia o le atua. pa ia o le atua. Ia, ma se patipati mo le... Ia, na manoa nei o mama, oile... Ia, la whaia te talo mo mama i ova le atua. Whaftai le nei maftanga wa o sia le nei tai au. O mama le la sauni e tau au ina le nei tai au. E iei le whailonga tāua mo le rumanai o le nei ainga. O whea lava e anga i ai le nei o langa ma le nei sāwalinga. E whailea ma whamau whailonga e manatua ai le aso le nei. Le osi ngā whea ngai ngā lea e taunu I le oti wa e leisi so tanga o nei mama. Ai te talo I lau fio I e whapa ia. Ia vea pēr ma vainga I aso uma. Ne ngata e manatua ai le whamaoni o lau fio. Ai manatua ai pēr le alofa o lau fio. Ai maiso le alofa e fusia I tono le nei ainga. A tai au whamanuanga le nei tai au. Ia fo I le viinga ia te o Yesu. Amen. Ia, kangopa ki le mama ia vea sia. Ya. Pa moru mama ta au fio na e whataitai mai lea lea I upu nei. Alisia, Alesia.
O te tuina atu le nei mama ia te oi. E whai ma whailonga, o le whea ngai ngā lofa. Wo sia I lotawa. I le suafa o tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Isa kau maua ngā poa le ua. Ia, arsia ka ngō le mama. Ia, wha mauru ta ofi. Misipati, o te tuina atu le nei mama ia te oi. E whai ma whailonga, o le whea ngai ngā lofa, wo sia I lotawa. I le suafa o tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Ia, a mai le stauranga pati. Ia, e loa le abanoa nei, nā tui nā tu loa tama whai poipo e susue le ufi. Ia, e pe o na iai le tamaitai whai poipo. Ia, koe whai loa leo silua kisi. Ia, songi loa le. Ia, e lor mea kongo aleang kau fusasia I kam whai poipo. Ia, le atua. Nei lor eva no ta ua nei la toa tuli mai la ua I luma nei, na mia le talo le whamanuianga. Na tui nā tu le Sengor Committee, sunga ia nuu tito whipuleai. Ia mese foi le Sengor Committee, ia sumai e whae o lātou au. Ia sumai foi masunga ia taula. Ia, wa se talo whamanuia mo le ungari fo. Sumai luane? Ia wale atua o lo mātou tamā pa ia e o lo fio le langi. A vele nei ainga fōu o sia, o singa whenga inga e whawai le alofa. O se mai a sau tu tolu, e o ngā tonu ai le li o Yesu. E fuafua whatasi, fili whatasi, a whai tonu whatasi ma le nei ainga. Walauri o e ke riso I tonu nei ainga. Amana I o e ke riso I tonu nei ainga. Walau le tua I suafa o Yesu. Amanuia nei tamā le li e. Iona whaiwalo filima. Taita ino nei ainga I ate o e ke riso. E le poto ma le mana ma le wharinga fōu o la upo. E lau whaunga. Au ale taite ino nei ainga I lau fio. Wamanuia I whartua I nei asolo mātou tamā. I ono whaiwalo filima, ono tofi ma ono tiute tau awe. Ia le poto ma le mana ma le wharinga fōu. Ma lau whaunga ia te ia le rie. Sia nei ainga I le alofa ma le whaarwhani. O lau file mūro mātou tamā. E lunga ia te ulua le mamalu I ova. Ia pula atu whaunga I ova I lunga ia te ulua. Ma whamanuia ia te ulua. Ma le lua inga I le lumanai. Whapaia le nei a inga I le swafa. O le tamā le alo ma le anganga paia. Ono o Yesu ma tu ole ma wala au tuai. Amene, amene, amene.
Bless you. Bless you. Ya, tulai mai. Ele koe whamurua la, ngā la ua ia lima se oroti. Ia, te lore apanone le la tata mese pese le au. Ala whail tātou saingi ngā lima, ona iai le o sili, ia mai seo i la wanei, ia pe ona iai foi a tūlanga o le whai poiponga, ia, la tata mese pese le au, ia le la whaso so le saingi ngā pe palinei tai au. Papa,
Ia, la toi tu lai tasi mai ale. Le ngari fai poi po se I tau fe ngai vai ngai a nga ka kua ngai lo si vai taua. O le nei ona o mispati ma alisia o la matua loto ngatasi atu fatasia ila ua ile fe ngai nga tu mau o le fai poi ponga. Ma o sia le fe ngai nga I luma o le tua ma luma o le nei pot potonga. Wa mori mau iai wa la tau tino atu foi ala upu. O le isi le tasi I le fesota inga I o la lima. O te fola atu nei o ila ua o le unungali. O le tane ma le ava. I le suafa o le tama. Ma le alo ma le anganga paia. O e ua fatasia e le atua. Aua nei fatea e se ina e se tangata. Ia whamanui atu le atua I te olua. Ma tausi I te olua. Ia whapula e le li ona fofonga I te olua. Ma anga le atu I te olua. Ia lilingi atu e le li lunga I te olua. Lona manuia. Ma foa I atu I te olua le filemu. E ono sai le lofa. E anga manu. E le losi vale le lofa. E le mita vale le lofa. E le fa feteina le lofa. E le a mio matanga. E le sa ilia ia na lava mea. E le fa ita ngofie. E le tuina atu inisi le leanga. E le fia I le a mio leanga. Ai fia I le fa maona. E ufi I mea uma. E talitonu I mea uma. E fa moe I mea uma. E ono sai I mea uma. E le uma le alofa. Amen. Ia, masi makipati mo le ngari fau. E ona iai le nei tai au. Ia, lalo mi lalo, paftai. Ia, te lo lewa no ta ua nei. O lewa umanisi o vaenga I longa o le tatu sauninga. E ona mori mawina. Ia, la kako o le upo le atua. E lo le upo le to mtawina ai le ngari fau. Ia, mese foi ka kou mangisi o lo kausa ili, mangisi o lo fufu e fai poipo. Ia ke loa o ngari upo le tua ni tai au, o ni po yasu. Ina ia wha marusia le ngari, ia mese i tata o mor kako whai la unga ni tai au. O le sunga wha whengai ngai ia whungari fatu tia slate. O ngā lue fo le lai tu bai, ia o le anko o kama fai poipo. Ia e mese patipati mo le sunga wha whengai ngai. O ia la wala mai le upo le tua mo i tātou, patipati mai e pēr. Ia le tua nei tai au mo le ngā whaftai le sunga le te tai o sauninga mo le apnoa vai e foi se upa whamalosi ia mo le mai fau ia mese foi o lo angai mai le foi lava whamoe ia ma tātou foi o apenao tōna I o lea o iai ia le li tātou talo whaftai lau tamā, nei apanoa, whetalai mai a, whalongolongo I mātou, talala upu I o mātou loto. Whamanuia I o I mātou, whamalosia I mātou. A maise o le ngari fau e tu whatasia nei asu, ia mau lunga I lo vi inga. A uman nei la unga e tu mau le whataua o le tangata a o le vi inga e fo yatu I ate oe. E ala I le suafo Yesu. Amen. Se o whamalosi o la mo mai le tusi o kenese, tau posu. E lua lon fai posu malvalu, ia o pula foi nei, o aso va penei,
o le ulua I whai poiponga. Ia, o le whapelon whetawina, it's not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him. It's not good for Patrick to be alone. Hallelujah. Hallelujah. Mai tala tu spa ia ona ia au maia lea o ia atam. Ona au mai lea o ia atam. Te mina mai ai Eva ia atam. E mtautia le meno o ia loto atam. There was a heartfelt recognition upon seeing Eve. The moment Adam saw Eve, he recognized in his heart, she's a part of him. Unity upon seeing. There is unity. Hallelujah. This is the bone of my bone, the flesh of my flesh. It's a declaration of deep intimacy. Family atu ba vai la tele la u tanode fapitan ia e ole. Hallelujah. There is a deep intimacy in that declaration. Eleoni upu fa ta e lunga upu I o fa poiponga mu I tu spaia. Upu e sau mai le ta ele o le loto. This is now the bone of my bone, the flesh of my flesh. And it's a very secure environment for raising children. It's a very secure environment for raising children. Amen. Ele mawai environment ni kamai ki tata e tulo. Hallelujah. This is now the bone of my bone and the flesh of my flesh. Very secure environment for raising children. Hallelujah. Ayo mai le kene se tolu fa po suma lua. Wa sui upol fa ko ponga. Wa sui upol tau tinonga. The woman you gave me. Where are the words that bound them together? Bone of my bone, the flesh of my flesh. Ale was sui fa fose. The woman you gave me, lefafine na e amaya. Hallelujah. Famai le talan suspaia ona tulia ile o ia ele le tua ile fatu anga yetena. See, they were out of the garden, and now they are living a reduced life. You know what a reduced life is? Hallelujah. Hallelujah. You are out of the presence of God, you are living a reduced life. If you don't believe in the baptism of the Holy Ghost, you are living in a reduced life. Hallelujah.
The woman you gave me, it's an environment. This is an environment. Waval fongava. Voyo is sumail ni tayao. Waval fongava. Awana imam maya toy. It's an environment. It's an environment. Na this is the bone of my bone. Was sweet as you. Hallelujah. Patrick and your newly wedded wife, make sure the environment where you are wedded today. There is another environment. The target of the enemy is for you to leave this environment and you go to that environment. It's not safe for you to bring up your children in that environment. They were cast out from the presence of God. It's a reduced life. The life in the garden and the life that they are in, it's a reduced life. Was we? Hallelujah. Adam and Eve, they lost the identity of God created, of whom God created them to be. They lost that identity. Hallelujah. They lost the breath of life. They lost the person of the Holy Ghost. They lost the supernatural. And they are reduced to the natural. When you lose the supernatural of God, there's no other life. Go back to the natural. Well, the natural the woman you gave me. Hallelujah. What's the heart of the problem? Let's go and find out the heart of the problem. The heart of the problem is the problem with the heart. It's a heart problem. Hallelujah. It was a problem. It's a heart problem. Hallelujah. Problem with the heart. What's the problem with the heart? It's a changed heart. Was sweet a lotto. Na sui la le lotto sui maupu. Fesa wai upu sa umai le lotto. Fai mai le fa fine na e au mai. Change words. Hallelujah. Mai mo na ngatai lo i. Change heart, change words. Al mele le la so change place. They were cast out from that presence. E sui lo loto ile tua, sui mane making of fai, ya sui lo mane o me umaya. Hallelujah. The woman you gave me, change heart, change words. There was sui up. The woman you gave me, change the place. The Lord banished him from the Garden of Eden to work the crowd. Hallelujah. It's no longer a secured environment for raising children. Hallelujah. It's the best environment for raising children. Now they were cast out. It's not a secured environment for raising children. Hallelujah. Hallelujah. They changed the words of the covenant.
The response of God's covenant people, like the newly wedded couple, is to believe in the honesty of God's promises. God is very honest with his promises for you. Hallelujah. Hallelujah. If you obey the covenant, contract. Contract, contract, see, people, they treated marriage as a contract. But this is not a contract. It's a covenant. Hallelujah. Hallelujah. Newly wedded couple, don't change your today's words. Today's words. I'm not talking about last night's words, today's words. The covenant that you declared today. Hallelujah. Yatu mauro upunei in the next 5 years, the same words, your declaration. Hallelujah. Hallelujah. Aisha, lango le famaoni o le tua le o tupuai le me leso le nei. Malele le o le tua. But don't forget, elifka involved le tua le lofa biponga leso le nei. God was involved in your life when you were, before you were born. You are not here by accident. Hallelujah. Hallelujah. He's the reason why you're here in covenant. So the involvement of God years before your wedding. Hallelujah. Rebecca, when Rebecca was going to enter into a covenant named marriage, how she got there. Rebecca. Asauni Rebecca less of a thing. But it was all planned by God. Hallelujah. There was a man there by the name Eliasara. Eliasara means God my help. So who else? It's all about the work of the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. It's all about the work of the Holy Spirit. Sawa Eliasara ta pena mai sa iri seva malata li opera. Fena mawai e mawa lungo le. Hallelujah. Hallelujah. Was Saul fainga malanga? I just want to mention the animals that were used in this journey. Camels. Camels were in the journey. Camels are animals designed for the desert because it's a desert land. From where Rebecca was living to where they are heading to, it's all the desert land. The only animal that can survive the desert land is the camel. Hallelujah. The camel can go 10 days without water. So everything about the camel's design is about survival. While the design of camela, it's all about survival in the desert. Rebecca, hallelujah. So you're not here by accident. It's by the will of God. Mai wa te pai sa ko mai lo atu fauta fo yo kamela wo mai te pat fo Rebecca wa lo atu isako ya o taimi lea
They no longer maintain their individuality. You no longer maintain that you are an individual. That's last night. But today, you are no longer an individual. Hallelujah. You are a married couple. Hallelujah. Hallelujah. Por whengainga. Leo rui ai whengainga. Tangata whengainga pe o noa. Mai le tua Noah, I will establish my covenant with you and you shall enter the ark. The covenant God supplied gave everything Noah and his family needed to survive the world's greatest disaster. Whatever the disaster that is coming, hallelujah, you will survive it. If Noah survived that greatest disaster, hallelujah, you will survive. That's why you are here today. You survived every disaster on your way when you were single. Hallelujah. Hallelujah. Noah means rest. Hallelujah. So when you are in covenant with God, God will give you rest. Hallelujah. More about Noah's Ark, because God was in control. How comes you were here? You weren't here by accident. God was in control. Hallelujah. There were ups and downs, there were mountains and valleys, but here you are, because God was in control. Because God was in control. Hallelujah. That's why you are here. Hallelujah. Ya mafuanga la lewa. You saw the fruit. The fruit of the tree was good for food. Good for food. Hallelujah. At the same time, Satan saw the breach on the wall. Hallelujah. There's a breach on the wall. The wall is about to collapse. Hallelujah. The walls is about to come down. Hallelujah. You shall be called the repairers of the breach. Patrick, that is your responsibility in your family. Your prayers will repair the breach. Hallelujah. Hallelujah. David saw Bathsheba having a bath. Satan saw the breach on the wall.
Al ke mi fulnga la wa aisa kang ila ile pa la amakang solo. Hallelujah. But thank God that the man of God, the servant of God, he repented and God forgave him. Hallelujah. Hallelujah. Le famaya ile fionga le tu salamu ya salamu le ono fe pelus multolu God said if matia ila toweia. Analese no mose na filfidia ia. Na te tu yo na luma ile mewa solo wa sofa ia o liwina ile to sa ne ifa umatia ila to. Hallelujah. Analese no mose na tu ile mewa solo. Hallelujah. So Patrick, guard your marriage. Guard your marriage. Prayer is important to you. If prayer is important to you, you always find a way to do it. If prayer is not important to you, you always find an excuse not to do it. The only way for you to guard your marriage, prayer. I'm not talking about a prayer man and a prayer woman. I'm talking about a praying heart. The heart that prays. Hallelujah. You can drive the car and you can pray and you can eat and pray. You can do whatever you do and pray. But a praying man, pray. But a praying heart, you pray all the time. Hallelujah. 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 That's the best wall to protect your marriage. Hallelujah. Glory to Jesus. But this is a great mystery, but I'm applying it to Christ and the church. The bridegroom and the bride. What was a mystery and now being revealed. Christ and the church. 1 + 1. In mathematical terms, 1 + 1 = 2. But this is a mystery. 1 + 1 = 1. Hallelujah. Hallelujah. So the bridegroom's words today, or Upulas Renee Patrick, don't change in the future. Upuatamu, or Levi Leneo with Malano one. I owe my Kenese told for my life of fin in a Hallelujah. The bride's promise for now is for future. Bride, your promise for now is for the future. Amen. Don't change your words. Your words of today should be your words of the next 5 years, 10 years, until death parts you. Hallelujah. Hallelujah. It's talking about the past. Hallelujah. The words of a man of God and a woman of God should not be the words of the past, should be the words of the future. The future. Your future is bright.
Hallelujah. Don't change your heart. The moment you change your heart, you change your words. Hallelujah. You're not the one who will change the place. God will cast you out. You are an outcast. Keep the words of your covenant. Hallelujah. Today is a covenant, not a contract. Contract can finish anytime. 2 years, 4 years, 5 years. But a covenant until death. Hallelujah. Famanuia le tua ia te urua nei kai au. Ukula le tua nei kai au. Famanuia le tua ia in fo. Hallelujah. Tuina tu tai sauning. Ya, te mese patpati mo le ona le tua. Kawina manuia le. Matango fie le upo le tua nei tai au. E loa o ngā mo tātou uma ia mesio le ungari fo. Te lona sa e laka e sangi kong kalake ia e koe pese ia lau pengi. O le covenant le me leo se kong kalake. Ana ia tele le whamanuianga mo tātou, ia mese foi o le ungari fou. Ia whaile mo tātou uma, e lo wau ngā wero su mai. E foi mese mele le e whamautua i tono lo loto i whale. Ma ia sao le environment e ielo wainga. Ana ia tele le u whamalosi mo le ngang whaftai. E whaftai atu le sunga le whawhenga taurangi. Tu sai foi maupu te mai, ia, vai foi ona fatu aile, sai fua foi le ngari fou, ia, mai so i tātou uma e pei ona iai te tono le maru nei. Ia, o kako ia si ui o le kako whamu e moe, au te loa o le amatanga le o le tātou whamu e moe o le tātou sauninga. Ia, au te loa nai te sila fia tu atu inisi o vaenga, e pei ona iai, whamalo foi le sumai, le tala mai o au le ne yaso, ia o matango fie maurunga ne aso e tu sai foi o le sumai au te roa. La tu atu lea no lea o le tu tului tatu taimi. La tu atu lea no le pai o ainga na lua. E le sina minutea fai tu ese whamtalanga. E manino e foi tūlanga uma. Langa a whaka ape kuroa. Longo inga tūlai uma male au fia. Ale mano le la tu ina atu le sui o ainga na lua. Whamanino foi si vala lea e rumanai mai. Ia ona tātou wangai lea ma tua le nei malu. Ia e pe ona iai tātou sauninga. Ia, lea pa mara whaaloalo. Au pua i le koa ngiti kingo i pisanga mo whakulou sunga kaka. Ka maoro ngā ruenga. Pa pēle a waa. Sa ko makawinga ma whika i kunga waa le wha moe moe peunga i aile so. Pa pēle foi sunga i whawhengainga mo ko wharikua e pisio sa mo ko poko ni yasu. Ma lori sui fua. O lea ua la lafu le kai o momo, ai wha e whaiva o ka vai. A wā le tātou sauninga sa mori mawinga tu whakasia o le whangau le ngi kai au le ngi yasu. Le whai o mai au mori mori la au whunga ai luku forfona ma le uku māka ngō fie. Lui kawinga ai lo uku se fua ma le kātou wola. Mga kulea, leo sunga le kai kai ni sunga i whawhengainga ma le pa ia o ka ko mafukanga i kula o ngā rangonga lea o se lea o pa ia o a inga lua a wāra ka ko whamoe moe le so ai a vero leo e whai mafonga ka mole moli i o ngāri fau ma le pa ia o a inga lua ma la wako ma le whaaloalo a mai a ka ko sauninga ia o ngā lawa ka penga ma saungia o i makongu o ke mga kuane le whane le au sau yaso ia ave aho si kua whinge le whane le whako wheka o keo ia i whamai ka keo i mui whamua
E ala ngata o musungo o le mamau le me maku ke o ia. Ia ala wa ia ale ngata ko o musungo. O inga o le ata ko masuka ai ma fa wa wa le ta ko kalampe. O le foi o fa o mai finga ngalo sunga fa fenga fa pele ta le sia i mausai. E para wa ko mar fa alo pa ia le ta ko masuka i sunga i fa fenga ma fa kua. A mai angel ka ko sa unga ia o le ko fa afe. Si ki mama se vai malu. Ka penga sa ungia tinga ngaluenga fa pele masuka tinga le ka le sia ni. Ia e ka whaia i ngei kaimi ma ngei kura. Whakari ai le malanga aku me o aku le ngari fau. Meise la o me mai mo siri. Ia ka puhe a rako waka le me o lako sa ungia mo ka penga mo lako. Aua le whangaki ngakia luanga i aku i o le kako whareainga. E i mai ale lei o ngā whaiswha maloskingo lea. Yang tak kubufa kasi ay dia, lau tak pengale, ufo malau bayang el marungi, ya wau kusung ay fafening alau kele, ya pikilawan kang nafkangan kang kaya, mangaya fafuyo le falam katalango ay, yang kakuwa ay dia ya ba marfaralo, so suwa may munguya. Le afale lima nga ko ke luwa makal ka ko frenga ya tare o mo ela ya mania filo KFC ya te o manino le vaina e pe ona ia foi le suiole pa yo ainga ya au te lo le la tatu aku e fai urka ku sangi ngal ngia so la tula mai ya au me mai mo bosili yon masani ai ya fai ule anga ya tu le ali male tomai tai fai poipo ya la tata me se pese ya mo ni feilo inga mali puenga ata ile mota nei ya angai mai lole au me mai
Mispati Marcia. E aso solo le lei. E voi tai mi fai mata. Ai ao mai aso fai mata. Tau tai pele tua le lo fai ngā malanga e manuia. Fa mo le tua. Ma fa vai be le tua lo luainga. It's my privilege to introduce to you Mr. and Mrs. Slade. Yes. It's out to an